tabuk social media wo okal bari ni mangpli je heno viral ngi tongo viral ngi tongo khorokcha Chamari nijini bwkrajwk bai khaijak hinui e norok thikno khnaka Chamari bwkrajwkno hik songsaka bwkrajwk Chamari na sai songsaka mote hene tabuk social media wo kaisa video ba kaisa mangpli je heno viral ngi tongo te o viral video mangpli kaisa phakya Uttar Pradesh Kanpur ni hini saimaka khoroksa Chamari bo bini bwkrajwkna hamjagui kharui court marriage kai khaijak hinui o patimung jefru social media rogo kaisa phayo video viral wngthangka tai borok rok khani tolakha amotamo rishta je kuno niyom somaj no maneliya saimamani mote o chela jefru bo bini bwsajwk bai khaijak afuru bo bini nukhungo mane bwkrabari thangai lasuka a thangai lasute bo nijini bwkrajwk no se hamjagui paikha yang bwkrajwk bo nijini Chamari no kharui paikha ulo borok khoroknwi kharui thangui court marriage khaikha hinui saimaka tei saimaka bo bini bihik no talak rwui bini bwkrajwk bai khaijak hinui kintu buma bo bwtui buma no wasukna sidi nijini bwsajwkni songsar no swbaise bosi niji Chamari no sai songsarna kha tabukni dino tei duniao tei tam nunggo tongkhu amsi khnaui ba amsi nubui wananani kalaikha sanani thanga bongni orista no kya hela tahe amte hasi hinchina nakha Chamari bwkrajwk no hik songsaka bwkrajwk Chamari no sai songsaka bwsajwk khai tabuk tam wngnai bwsajwk bai o chalani haluk khai tam wngnai buma bai bwsajwkni haluk khai tam wngnai belanya wana mai chacha angkho mangpli nungmani pore ye rishta kya hela tahe amno sumutuma chu norokai omte he mangpli nungmani pore tam chanani uchu kisa comment khai sadi